We brought some more to wash. Huh? And pick up the ones that we left here yesterday. And pay for those. Laundry service. It's lighter. Quê? Você vem dobradinha. Tá bem dobrada? Ah, olha só. Que beleza, hein? Não tem que dobrar. Ó. Oh. 95. 95? Ah, right on the spot. You want these today? Not necessarily today. Not necessarily. Can be tomorrow, no problem. Hello. Pô, 60 reais, essa é uma lavanderia mais barata, hein? Quê? 60 reais, três sacolas. É. Essa é a mais barata. Thanks a lot, eh? Thank you. Bye. Bye.